Sam 106. A mite tunga Toupa hoihna. Toupa phat un, Toupa kiangah kipahthu hilh un. Amah lah a hoih ngala, a zahngaihna tangtawnin a om ding hi. Kua ahia Toupa thilhih thupi takte gen thei a, a phatnate theisak vek thei? Vaihawmna kem hoihte'n nuam a sa uhi. Chiklai peuh a diktat taka hihmi toh. Toupa aw, na mite na deihsakna in hon thei gige inla, aw na hotdamna toh hong ve in. Na mi telte hamphatna na muh theih a, na namte kipahna a nop ka sak theih a, na gouluahte toh ka suan theihna dingin. Ka pipute uh bangin thil ka hihkhial ua, tatse tak ka hi ua, gilou takin ka om uhi. Ka pipute un Aigupta gama na thillamdang hihte a theisiam kei ua, na zahngaihna thupi tak a thei gige nawn kei ua. Tuipi ah a hel zota uh, tuipi sanah huchipipi in leng, ama min ziakin amaute a hondamta a, a thilhihtheihna thupi tak a theihsakna dingin. Tuipi san a tai a, huchiin a kangta a, huan amau gamdai a pi paisuak bangin tui thukte ah a pi paisuakta hi. Amah homi khut akipan a hondam a, melma khut akipan a tanta hi. Tuite'n amau doute a khuh khin a, khat leng dama pawt a om ta kei uhi. Huailaiin a thute a gingta ua, a phatna la a sa uhi. Himahleh thilhihte a mangngilh zok ua, a lunggelna a ngak ngam ta kei uhi. Gamdai ah thil a lunggulh mahmah ua, gamkeu ah Pathian a ze-et ta uhi. Thil nget uh a pia a, himahleh a hinna uah gawtna a lutsak ta hi. A giahphual uah Mosi a haza ua, Toupa mi siangthou Aron toh. Lei a kamka a, Dathan a valh ta, Abiram pawlte a khuh khin hi. A pawl lak uah mei kuansakin a hong om a, meikuang ah migilou salou a kangmang uhi. Horeb tangah bawngnou lim a bawl ua, a lim sun a beta uhi. Huchibangin a thupina uh bawngtal loupa ne bang phet a suaksak ta uhi. Pathian a hondampa uh, Aigupta gama thil thupi tak hihpa a mangngilh ta uhi. Ham gama thil lamdangte, tuipi san dunga thil mulkimhuaite hihte, huaiziakin a hihmang kha ding a chi a, a hehna a heimang dingin a lutna ding ah amah a mitel Mosi na ding kei ngial leh a hihmang ding chih a gen hi. Ahi, gam deihhuai tak a ngaineu ua, a thu a gingta nuam kei ua, a puanin uah a phun zaw uhi. Toupa aw a ngaikhe nuam kei uhi. Huaiziakin amau lamah a khut a zak a, amaute gamdai ah a hihpukna ding leh a chisuan dingte uh namte lakah a hihpuk a, gamchih a a hihzakna dingin. Baal Peor a zom ua, misi kiangah thillatte a ne sam ta uhi. Huchiin a thilhihte un amah a suheh ua, a tung uah hepi a leng hi. Phinehas a ding a, vai a hawm a, huchiin hipi daisakin a om ta hi. Huai amah diktatna a seh ahi, tangtawnin suan tengteng tanin. Meribah tuite ah amah a hihheh ua, amah ziakin Mosi tungah thil hoihlou a tung hial hi. A kha tung uah a hel ua, a mukin thil a kilawm loupi a gen ziakin. Toupan a kiang ua hihman thu a piak bangin namte a hihmang kei ua, namte a kihelpih ua, a thilhihte uh a ching zaw ua, a milim nate uh a sem ua, huaite amau adingin thang a hong hita hi. Ahi, dawite kiangah a tapate leh a tanute uh a kithoih ua, sisan gensiatbei a tapate uh leh a tanute uh sisan suah ua, huaitein Kanan gam milimte kiangah a kithoih uhi. Huai gam sisanin ana nin ta hi. Huchiin a nasepte un a hihnin ua, a thilhihte un ang a kawm uhi. Huaiziakin Toupa mite tungah a thangpai ta a, a gouluah a kih hi. Huchiin namte khut ah amau a pia a, amau hoten a tungah vai a hawm uhi. Amau douten a nuaisiah ua, a khut uah hihneuin a om uhi. Tamveipi amaute a humbit a, himahleh a lunggelna uah a hel nak uhi. A gitlouh satlouhna uah hihniamin a om ta uhi. Huchipiin leng aman a kikou husa uh zain a mangbatna uh a limsak ahi. A thukhun amau a theisak gige a, a zahngaihna thupidan bang zelin a lungsim a kisik ta hi. Salapi tengteng amau a hehpihsak hi. Toupa ka Pathian uh aw, hon hondam inla, namte lak apan hon pi khawmin, na mi siangthou phat ding leh phatna suang dingin. Toupa Israel Pathian phatin om hen, tangtawn akipan tangtawn phain leng. Mi tengtengin Amen chi uhen. Toupa phat un.